إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. Уггар хьалха сайга а, юха шуьга а весет до ас АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀана муьтӀахь хила аьлла. Вайна ма-хаъара, уггар гӀоле къамел Делан къамел ду, Делан дашца дӀадолор ду вай вай къамел. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе кхайкхам беш, вай кхоьллина кхобуш, кхиош волуш волу Дала, اتقوا الله, Делах кхоьруш хила боху вайга. Дала бохург де, Дала ма де бохург Ӏаддита, Дала хьарам динчунна гена довла аьлла, кхайкхам беш ву вайга вай кхоьллина кхобуш, кхиош волуш волу Дела. وقولوا قولا سديدا, нийса дош, дика дош, бакъ дош олуш хила. Шу иштта хилахь, يصلح لكم أعمالكم, АллахӀ Дала Ӏамал тойийр ю шу, дикачу Ӏамал тӀехь аьтто бийр бу шу. ويغفر لكم ذنوبكم, къиношна гечдийр ду шуна. ومن يطع الله ورسوله, Далла, Делан Элчана муьтӀахь хилларг, فقد فاز فوزا عظيما, цо шена боккха толам баьккхина шуна, АллахӀ Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. Вай таханлера къамел цхьа суннат ламазах хир ду. И суннаташ дуьйцуш хьан вогӀуш ма ву вайна, Хьусайн. Делахь вай и тахӀаджуд ламаза хьокъехь жимма дестан дуьйцур ду. И тахӀаджуд буьйсанна деш долуш долу ламаз ду иза, пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа деш долу ламазах къиямул-лайл олу, тахӀаджуд маца олу цунах, хьо вижинчуьра гӀатта а гӀеттина ахьа дича, тахӀаджуд олу цунах. Иза ламазий ял эхартахь хила ца Ӏаш, хӀокху дуьнен чохь бу цуьнан пайданаш шорта. Цунах лаьцна, إن شاء الله تعالى, цунах хьаболуш болу цхьа 10 пайда хьахор бу вай таханлера вай хутбангахь. Уггар хьалха вай и тахӀаджуд ламаз дахь, и тахӀаджуд ламаз дича, АллахӀ Далла шен лайш безар хӀург тахӀаджуд деш берш безаш бу-кх АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى. Ай, АллахӀ Дала хьо везар бахьанашах цхьа бахьана ду-кх иза. ХӀунда АллахӀ Дала, Делан Элчано боху, صلى الله عليه وسلم: عجب ربنا من رجلين. Шина стагах цецваьлла-кх АллахӀ Дела, سبحانه وتعالى. رجل ثار عن وطائه ولحافه من بين حبه وأهله إلى صلاته، فيقول الله جل وعلا لملائكته: انظروا إلى عبدي ثار عن فراشه ووطائه من بين حبه وأهله صلاته رغبة فيما عندي وشفقة مما عندي. Ай, хӀокхахь АллахӀ Дала стенах цецваьлла аьлча, шена луучу барамехь, иза АллахӀ Делан сифатех цхьа сифат ду. Иза шен лайшка хьовсуш, боху АллахӀ Дала, малайкаш, шена дукха безаш болу иза маттар, шена дукха езаш йолуш йолу и наб Ӏаддитина, шена дукха безаш шен ахӀлан, шен доьзалх къаста а къаьстина, хьала а гӀеттина, шегарниг, шегара дика дезаш, шегара къинхетам безаш, шена ялсамане езаш, шегара ша жоьжахати хьалха витар дезаш, шега хьесталуш ву и лай, АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى, малайкашна хьалха хьоьстуш ду-кх вай. АллахӀ Дала дукха деза вай бахьанашах цхьа бахьана ду иза. ШозлагӀа, И АллахӀ Дала и санна болу тахӀажжуд деш болуш болу и лайш дика лайшна юкъахь хьабийцина бу уьш, хастина бу уьш. Мичахь? Сурат Фуркъан чохь боху АллахӀ Дала: «وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما». «وعباد الرحمن», къинхетаме волчу АллахӀ Делан лайш, боху АллахӀ Дала. ХӀокху латта тӀехула болабалар куралла бу, и куралла йоцуш, эсала болуш лела уьш, «وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما», цхьа жехӀил стаг, и шайн жохӀлал гойтуш шайн къамел дича, и санна жехӀил хилла дуьхьал къамел ца деш, мелла мерша хуьлу уьш, цаьрца кӀеда-мерза хуьлу уьш. «والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما». Иштта буьйсанна хьала а гӀиттина, АллахӀ Далла сужуд деш, АллахӀ Далла хьалха дӀа а гӀиттина ламазаш до цара аьлла, хастийна уьш АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала шен сийлахь долу Къуръан чохь. Цундела и тахӀажжуд дар вай нагахь санна и деш далахь, цу тӀехь вай и кхочуш деш далахь, даиманна иза Ӏибадур-Рахьман юкъахь хир ду-кх вай, АллахӀ Дала царах дойла вай. Делах кхеранчеран билгалонашах билгало ю тахӀажжуд ламаз деш хилар. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала боху субхьанаху ва таӀала: «كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون». Ай, буьйсанна цхьа кӀеззиг наб йой, буьйса кхоалгӀа дакъа яханчу хенахь, я хьалха, я тӀаьхьа, цара АллахӀ Деле гечдар дехара. Делах кхеран болуш болу муттакъунаш, АллахӀ Дала ялсамане муттакъунашна кечйина ю. «أعدت للمتقين» аьлла, иза Делах кхеранчарна кечйина. Уьш буьйцуш, АллахӀ Дала боху, буьйсанна цхьа кӀезиг наб йой, тӀаккха хьала а гӀоьттий, АллахӀ Деле шайна гечдар дехара цара. Иза кхоалгӀа хьал дара церан. ДоьалгӀа сифат хӀун ду хьуна аьлча, и тахӀажжуд ламаз фард ламаз дӀадаьллачул тӀаьхьа массо а суннат ламазел деза ламаз ду иза. АллахӀ Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أفضل الصيام بعد رمضان». Мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа уггар гӀоли марха «شهر الله المحرم». Делан бутт бу шуна Мухьаррам бохуш болу. «وأفضل الصلاة بعد الفريضة». Фард ламаз дӀадаьллачул тӀаьхьа уггар гӀоли ламаз «صلاة الليل», буьйсанна деш долуш долу ламаз ду шуна боху. ХӀунда ду те иза иштта деза аьлча, и буьйса кхоалгӀа дакъа яханчу хенахь, иза буьйсанна АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала шен лайш кхойкхуш ву иза. «إن الله يمهل», боху, «حتى إذا ذهب ثلث الليل الأول نزل إلى السماء الدنيا فيقول: هل من مستغفر، هل من تائب، هل من سائل، هل من داع، حتى ينفجر الفجر», боху. «هل من مستغفر», шен гечдар доьхуш цхьа а вуй? «هل من تائب», шега тоба деш цхьа а вуй? «هل من سائل، هل من داع», шега доьхуш цхьа а вуй бохуш, шен лайш кхойкхуш верг АллахӀ Дела ву, субхьанаху ва таӀала, Ӏуьйре хиллалц. Цу хенахь вай, и вай дегӀан лаам охьа а таьӀина, и мотт Ӏад а битина, хьо хьала а гӀаьттина, АллахӀ Деле хьо хьасталахь, цундела уггар гӀоли ламаз ду иза, Далла дукха дезаш ламаз ду иза, и ламаз деш берш Далла дукха ву беза, цундела АллахӀ Дала хастийна бу уьш. ПхоьалгӀа къиямул-лайл, и буьйсанна ламаз дар, и тахӀажжуд дар, ялсамане даха бахьанашах цхьа бахьана ду иза, хӀунда аьлча Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: «يا أيها الناس، أفشوا السلام». ХӀай нах, боху Делан Элчано, салам даржаде шайна юкъахь. «وأطعموا الطعام», яам яларца мискачунна сагӀа луш хила, «وصلوا بالليل والناس نيام». Буьйсанна хьала а гӀеттий, нах бешана болчу хенахь аша ламазаш де, «تدخلوا الجنة بسلام», маршонца ялсамане гӀур ду шу боху. Айя, ялсамане даха бахьана ду иза, иштта АллахӀ Дала къиношна гечда, АллахӀ Дала диканехь совваккха, даржехь айба бахьанаш ду иза, хӀокху хьадис тӀе а доьгӀна. АллахӀ Деле хьайна луург деха, эхарт хуьлийла иза, я дуьненан хуьлийла иза, уггар гӀоле хан ю иза. Цул совнаха и тахӀаджуд ламаз хьан дийнахь ахь деш долуш долу хӀуманна хьуна аьтто безахь, ахь хӀума хьуна лаа ма-лаъара чекхдалахь, хьуна цуьнан гӀо дийр долуш долу хӀума ду иза. АллахӀ Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن في الليل لساعة». Буьйсанна цхьа сахьт ду шуна боху: «لا يوافقها رجل مسلم يسأل الله خيرا من أمر الدنيا والآخرة». Цу сахьтехь нагахь санна бусалба стаг хьала а гӀеттина, дуьненан дикий, эхартан дикий цо шена дехахь, «إلا أعطاه إياه», Дала цуьнан делла бай, ай, Дала цуьнан лур ду иза, «وذلك كل ليلة», хӀора буьйсанна ду шуна и боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Муслимс дийцина хьадис ду хӀара. Айя, хьан дегӀана ницкъ луш, хьан дог синтеме деш хӀума ду, хьан къиношна гечдеш хӀума ду элира вай, хӀинца вай доьшур долуш долу аят а Хьусайнас лахахь дийшира вайна иза, вай юха а доьшу иза. АллахӀ Дала боху: «يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا». ХӀокху аятехь вайна иза хаа дезарг хӀун ду? АллахӀ Дала пайхамарега, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамарна ваджиб хилла иза, фард хилла и, вайна суннат ду иза, буьйсанна хьала а гӀаттий, и буьйса денъе баха, АллахӀ Далла ламазаш деш, АллахӀ Далла Ӏибадат деш. ХӀунда ду иза? ХӀун бахьана ду иза аьлча, цуьнан тӀебиллина болуш болу беза болх цуьнан кхочушбан атта хилийтархьама. ХӀокху аято хӀун гойту вайна, вай муьлхха а, вай дуьненахь беш болуш болу вай белхаш, вай хӀора денна тӀехуьттуш долуш долу хьелаш, уьш атта деш бахьанашах бахьана ду вайна и тахӀаджуд ламаз дар. ХӀунда аьлча: «إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا», хьуна тӀе ша доссор дерг деза дош ду, ай Къуръан ду иза. И Къуръан мо бохург, Дала бохург уммате дӀакхачо дезаш ву и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, атта болх бац иза. И беза болх хьуна бан атта дан, хьуна Дала цу тӀехь аьтто бан, буьйсанна хьала а гӀатташ, буьйсанаш денъе боху вайга. Делан Элчане бохуш ду хӀара, вайга а ду хӀара. Вайна сунна ду хӀара, пайхамарна фард ду хӀара. Иза ялхолгӀа бахьана дара вай, ворхӀолгӀа цуьнан пайданашах, ялхолгӀа пайда бара, ворхӀолгӀанашах, цуьнан коьрта болуш болу пайданашах, цо вай ма-аллара, хьан денахь, хӀора денахь хьуна хуьлуш йолуш йолу хьан хьелаш хьуна уьш листа, цу тӀехь аьтто бо хӀокхо. أنه مطردة للداء عن الجسد, хьан дегӀан цамгар дӀатоттуш хӀума ду хӀара. ХӀунда Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «عليكم بقيام الليل». Буьйсанна хьала а гӀоттуш ламаз деш хуьлийла шу боху. «فإنه دأب الصالحين قبلكم». Шул хьалха хилла болу дикачу нехан гӀиллакх дара иза. Цара лелийна, церан гӀиллакх дара иза. «وقربة إلى الله تعالى», хьо АллахӀана герга вуьгуш хӀума ду иза. «ومنهاة عن الإثم», хьо къинах ларвеш, «وتكفير للسيئات», хьан къинош гечдеш, «ومطردة للداء عن الجسد», хьан дегӀа тӀера цамгар хьуна дӀатоттуш хӀума ду иза. رواه الترمذي، أخرجه الترمذي, Тирмизи дийцина хьадис ду хӀара, сахьихь долуш. Иштта и ламаз деш волчун нуьре йо, юьхь нуьре йо АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала. СаӀд бин Мусаййибас дуьйцу: «إن الرجل ليصلي بالليل», боху цо, буьйсанна хьала а гӀаьттина цхьамма ламаз до, «فيجعل الله في وجهه نورا», Дала цуьнан юьхь нуьре йийр ю, «يحبه عليه كل مسلم». И бахьана долуш хӀора бусалба дагана и веза а везаш, цкъа а ца гинчунна и дуьххьал ган ма-гинна, и везалур волуш. Хьасан ал-Басрис боху: «ما بال المتهجدين بالليل من أحسن الناس وجوها». И тахӀаджуд ламаз деш берш уггар юьхь нуьре йолуш, хаза юьхь йолуш хуьлу уьш? «فقال: لأنهم خلوا بالرحمن فألبسهم من نوره». ХӀунда аьлча буьйсанна хьала а гӀиттина, къинхетаме АллахӀаца шаьш бисна уьш, оцу АллахӀе хьесталуш, шайна дезарг доьхуш, АллахӀ Дала нур делла царна. ТӀаьххьара 10-гӀа пайда: йолах сов воккхуш ву-кх иза АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала. Вай буьйсанна хьала а гӀиттина тахӀажжуд деш, ахь и сов мел доккху, ял сов йолуш ю-кх хьан. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من قام بعشر آيات لم يكتب من الغافلين». 10 аят царна цо буьйса денъяхь, гӀафилинашах хир вац и боху. Ал-гӀафил мила ву? Аз-зикр, Дела хьахавар, Дела дагавар, Дела вовзар, Дела даимана хьуна дагахь хилар ду, амма ал-гӀафла, ахь Дела вицвар ду. И Дела вицвинчарах, гӀафилинашах хир вац иза, 10 аят царна цо буьйса денъяхь. «ومن قام ب100 آية», 100 аят цо дешахь, «كتب من القانتين», Далла муьтӀахь болчарах, Далла Ӏибадат деш, дика лайшах вазийна хир ву иза. «ومن قرأ ب1000 آية», 1000 аят цо дешахь, «كتب من المقنطرين». Къантара дуккха долуш долу ахчанах олуш ду. Айя, дуккха дика динарг ву иза, и дика бахьана долуш АллахӀ Дала шена дуккха ял елларг ву-кх иза. И пайда бу, и пайданаш бу, пайданаш дуккха а бу. Вай делахь билгалбаьккхина хьахийнарг хӀара 10 пайда бу. Цул совнаха хьан деган мелла синтем, хьан гӀайгӀа дӀайоккху цо, хьо мелла ирсе паргӀат во цо, хьан АллахӀ Делаца йолуш йолу юкъаметтиг тойо цо, хьо Делах кхерарехь, ийманехь сов воккху цо. Дукха пайданаш бу тахӀажжуд ламаз дарехь. Маца деш ду иза? Вай ма-аллара, къиямул-лайл, пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа йолуш йолу хан къиямул-лайл олу цунах, буьйсанна деш долу ламаз ду иза. Амма тахӀажжуд иза буьйсанна хьала а гӀаьттина ахьа мотт Ӏадбитина деш дерг ду. «تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون», боху сурату Сажда чохь Дала. «تتجافى جنوبهم», хӀара агӀонаш Ӏаддитина иза маттера хьала а гӀаьттина, и мотт Ӏадбитина хьала а гӀаьттина, АллахӀ Деле хьесталуш берш аьлла, бийцина вайна, ялсамане йоьху цара, жоьжахатех шаьш хьалха дитар доьху цара аьлла. Цундела буьйсанна хьала а гӀаьттина, мотт Ӏадбитина, уггар еза хан ю иза. Уггар хьуна хала долуш хан ю иза, уггар еза хан ю иза. «صلاة الليل مثنى مثنى», боху Делан Элчано. Буьйсанна деш долу ламаз шиш ракаӀат ду хьуна. ХӀокхура ракаӀат дича тоьар ду хьуна аьлла, барам тоьхна а дац иза. Хьайга далуччуьра дийр ду ахь, далахь а, гӀолийнарг хьайга дӀакхехьалур дерг дар ду. ХӀунда аьлча, «خير الأعمال أدومها وإن قل», боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏамалшах гӀолийнарг ахь даимана еш ерг ю хьуна, уьш кӀезиг елахь. Ши ракаӀат бен ахь ца дахь, я диъ ракаӀат бен ахь ца дахь, делахь доьшуш долуш долу аят жима сов доьшуш ахь дичхьана, ахь даимана хьайга дӀакхехьалур дерг дича, йоккха ял йолуша, боккха пайда болуша, вайна шортта дика хуьлуш хӀума ду-кх иза цу тахӀажжуд ламаз. АллахӀ Дала и ламаз дечарах дойла вай. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, Ша гечдина, Ша къинхетам бина, ялсамане гӀур долу ахӀланах дойла-кх вай. والحمد لله رب العالمين.